Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Эгра ёросын одӥгаз жаг куянын 10 нуналлэсь кема тылпу возиськиз. 19-тӥ коньывуонэ гинэ сое кысыны быгатӥзы, но улӥсьёс ӝожтӥсько на, зын али но вӧлске шуыса. Чакламтэ интыосы жуг-жаг люкан ужпумъя элькунамы матысь дыре кенешон ортчоз. Со сярысь аппарат кенешонын ивортӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Шуак кылдэм свалкаосты утялтон бордын уж ар пумозь мыноз. Соос шаерамы 550 пала, нош полигонъёс кылдытонъя элькунамы нимысьтыз план кылдытэмын ӧвӧл ай, шуиз элькун тӧро. Юалляськонъёс возьматӥзы: шаерамы улӥсьёс пумит вань куронъёслы тупась катъёсты чакласа быдэстэм полигонъёс усьтылыны, нош со дыре ик жуг-жагез поттон понна дунъёсын но соглаш ӧвӧл. Дэри, Сарапул, Вотка ёросъёсын улӥсьёс пӧлын валэктон уж нуоно, пусйиз Александр Бречалов. Элькунамы «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал проект туэ понна ужзэ йылпумъяз. Ужӵектослэн ар ӵоже улонэ пыӵатозяз кык поллы ичиомизы сюрес вылын шуэрес учыръёс. Дэриысь Гольянэ но аэропортэ нуись сюресъёсты автомашинаен ветлӥсьёс уг ярато вал. Ӵемысь татын авариосын бырон учыръёс луизы. Гужем ӵоже бадӟым уж лэсьтэмын: выль асфальт вӧлдэмын, со сяна утиськон амалъёс кутэмын: светофоръёс, алӥсь пусъёс, тылъёс, кенеръёс пуктылэмын. Проект сюресъёс вылын кышкыт учыръёсты алон но палэнтон вылысь чакламын. Со улсын туэ Ижкарын но шоркаре нуись 140 иськем сюресъёс тупатэмын. Огъя 625 миллион манет тыр ужъёс быдэстэмын, нош вуоно арын элькунамы 2 миллиардлэсь ятыр уксё вуоз. Со уксёлы Ижкар котырысь 100 иськем сюресъёс лэсьтӥськозы. Туннэ Кун Кенешлэн нырысетӥ сессиезлэн кенешонэз ортчоз. Отын элькунлэн та арлы бюджетаз воштонъёс пыртыны чакламын. Соослэн огъя быдӟалазы 736 миллион манет. Катын пусъемын луозы федерал бюджетысь висъям юрттэт, озьы ик куд-ог каръёслы ватсаса сётӥськись коньдон. Дорожной картая уждун ватсаське туннэ бюджетникъёслы ньылетӥ кварталэ, и соин ик отчы кулэ пыртыны воштэтъёс. И озьы ик лыктӥзы дополнительный уксё федеральный бюджетысь. Со и, шуом, реабилитационный центр, кудзэ туннэ пуктӥськом асьме элькунын. Соосты ваньзэ кулэ эскерыны бюджетэн, и соин ик ми сое тоже кутомы, эскеромы. Кияса ёрослэн тӧроез луиз Сергей Мерзляков. Со понна куаразэс сётӥзы сессие пыриськись 20 депутатъёс пӧлысь 16-ез. Та дырозь Мерзляков ёросысь депутатъёслэн кенешенызы кивалтӥз. Тодады вайто, Кияса ёрослэн азьвыл тӧроез Александр Максимов ужысьтыз кошкон сярысь куриськон 23-тӥ коньывуонэ гожтӥз. Азбаръёсты выльдонъя ужзэс рос-прос быдэстымтэ подрядчикъёс янгышъёссэс тупатэмзы бере гинэ ужамзы понна уксё басьтыны быгатозы. Муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссылы сыӵе ӵектон сётӥз дыкужымъя, ЖКХ-я но тарифъёсты кун ласянь радъянъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Маринин. Удмуртиысь калык фронтлэн ёзчиосыз проектъя Ижкарысь выльдэм 67 азбаръёс пӧлысь укмыссэ эскерыса потӥзы. Рейдъёс дыръя кӧня ке тырмымтэос шараяськизы. Соос пӧлын асфальтлэн ӟечлыкез ляб, сӧсыръёслэсь луонлыкъёссэс чаклатэк поттон. Шараям тырмымтэос ласянь ужкагазъёс Ижкар администрацие сётэмын луозы. Пенсиосъя кун софинансированилы сӥзем программае пыриськисьёслы тодазы вайто: таиз ар понна взносэз соос толсур толэзьлэн пумозяз тырыны быгато. Тырыны вунэтэмъёс яке вуымтэос быдэс арзэ ыштыны быгатозы, ало Пенси фондысь ӧнерчиос. Та программалы кутскон сётэмын вал 2009-тӥ арын. Пуштросэз таӵе: вуоно пенсизы будэтон понна адямилы арлы быдэ коньдон висъя, ӧжытсэ 2000 манет, троссэ 12 сюрс. Со вӧзы сомында ик уксё кун ватса. Вуоно пенсионер азе пуктэм валтӥсез курон ӝегано ӧвӧл, взносэз одно ик ар пумозь тыроно. Синпелетъёсты утьыны юрттоз ужбергатон. Сыӵе дэмлан чузъяськиз Приволжск федерал округысь лулчеберетъя но историяя клёсбурез чаклась ӧръёслэн кенешоназы. Удмуртиын туннэ сюрслэсь ятыр сыӵе памятникъёс лыдъясько, 90 палаез федерал инлыкен. Ваньзэ чакланы, эскерыны но ас вакытаз тупатъяны трос дыр но коньдон кулэ. Ужбергатӥсьёс юрттэмен синпелетъёс но ӟеч возиськыны быгатозы, коньдон но ваёзы. Вашкала историяя, археологияя синпелетъёс котькуд ёрослэн данъяськымон аспӧртэмлыкез луо, но соосты утён вылысь одно ик тупатъяны кулэ. Ужбергатӥсьёс та ӧрез азинтон борды басьтӥськемен объектъёсты луэ турмаршрутэ пыртыны, со чотын ик коньдонзэс но берыктыны, пусйизы кенеше люкаськемъёс. Таӵе ужан амал кутӥське ни Дэбесын, но ужбергатӥсьёс интые мерлыко огазеяськонъёс быдэсто та ужез. Тань та объект сьӧры эскеро милям нимаз организациос, тань таиз тани эскере райбольница, больницаын ужасьёс, котькуд аре тани сое, шуомы, буялало, сӥлёзэ утялто. И татчы акция ми лэсьтӥськом тани туэ, как столетие Октябрьской революции, отчы ваёзы венокъёс милям. Но синпелетъёсты утён, тужгес но инкуазь синлыкен, утялскон-тупатъян ужъёсын гинэ уг быро. Уж кагаз вылын пусйыны кулэ соослэсь межазэс. Сыӵе ик шугъяськонэн пумиськыны быгатэ Лудорвай музей-заповедник. Соин ик туннэ бадӟым саклык уж кагазъёсты лэсьтонлы висъяське. Та памятниклэн, синпельметлэн музеймес тросгес луыны кулэ, малы ке шуоно, ну, татын уг яра пуктыны, шуом, выль коркаос, коттеджъёс, шуом, и адямиос быгатысалзы, шуом, прямо выйыны та вашкала дауръёсы. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можгаын интыысь интые вуылӥсь мобильный центр пыр диспансеризация 300-лэсь трос улӥсьёс ортчизы. Со сярысь ивортэ тазалыкез утёнъя министерстволэн пресс-службаяз. Толэзь куспын эмъяськон огет ёросысь 10 гуртъёсы вуылӥз. Туннэ со ужалоз Вылын Юри гуртын. Шуркынмонэ ёросысь эшшо сизьым гуртъёсы поталоз на. Вераны кулэ, мобильный центрын ужало офтальмолог, невролог, гинеколог. Отын ортчыны луэ УЗИ но ЭКГ диагностика. Туэ шаерысьтымы гуртоос 35 выль гидъёс пуктӥзы ни. Ар пумозь солэсь но троссэ усьтыны чакламын на. Озьы элькунамы туэ гинэ 7000-лэсь ятыр выль пудо интыос кылдытэмын. Азинлыко ужъёссы мыно шарканъёслэн. Выль гидъёс тани туэ ньылетӥзэ пукто, Новосёлово Людмила Васильевна пуктэ, Кипунын тани 400 йырлы пукто, «Восход» акционер обществоын 400 йырлы тоже пукто, но то, конечно, туж секыт тани, и кредитованиен секытгес, но, ну, то всё равно руководительёс тыршо, быгато. Араз миллион тонна йӧл кыскон быдэстымон ужпум, пусъё гуртоос. Туэ мийымен ӵошатыса лыдпусъёс йылэмын. Туннэ элькунъя скаллы быдэ 14 килограммен йӧл кыско. Мийым куинь дасмослы ичигес вал. Чакламъёсъя, араз миллион тонна йӧл поттон понна Эгра ёрос котькуд скаллэсь шорлыдын 6500 килограмм кыскыны кулэ. Кыскимы ни кылем арынлэсь тросгес, плюсом мынӥськомы. Кылем арын кыскимы вал та вакытэ 5810, туэ 5813 кыскимы. Кылем арынлэсь ичи ум кыске шуса малпасько, сиёнмы туэ окмымон, кӧня ке концентратмы уз окмы, но басьтыны быгатом шуса малпасько. Тӧр шорын удмурт дэрем. Алнаш ёросын удмурт лулчеберетъя сяме пыӵам месячник кутскиз. Сое мытӥз удмурт дӥськутлы сӥзем фестиваль. Выль ужъёсынызы тодматӥзы ёросысь школаосын дышетскисьёс. Пиналъёслэсь ужъёссэс адӟиз Юргис Алексеев. Удмурт модалы сӥзем фестиваль Алнашын нырысьсэ ортчиз. Сое радъяны улон ачиз валтӥз шуыны луоз. Угось алнашъёслы вань ма возьматыны. Котькуд школаын милям ужало технологиен дышетӥсьёс, но соос кылдытъяло тани таӵе именно этномодалы сӥзем коллекциос. И мынам соосыз ваньзэсты одӥг интые, ваньзэс поттэме, возьматэме потӥз. Малпамын лэсьтэмын. Ёрос культура юртэ вань школаосысь пиналъёс вуизы. Тросэз коллекциос элькун конкурсъёсын вылӥ дунъет басьтӥзы ни. Нош ёросын соос сярысь та дырозь кылэмзы гинэ вал. Шорын утчан школаысь нылпиос дауръёсты герӟаса нимаськись коллекциенызы тодматӥзы. Кутӥмы клеткалэсь басмаез коллекциямы, что солэн, ну, кельше удмурт кыэм басмалы шуса. Цветъёсыз гордэн, тӧдьыен, сьӧдэн. Пало кадь ӵужез вань ещё. Туала басмаен сочетать карылӥмы, джинсовый басмаен. Туала нуллыны тупась мед луоз шуса. Удмурт кырӟанын вань таӵе кылъёс: 17 арес мон луи но, дэра куоно шуизы, 18 арес мон луи но, шортэрем вуроно шуизы. Фольклоръя ик вераны луэ ни, вашкала удмуртъёс дӥськут вурыны, кылдытъяны дышыса будӥзы. Сыӵе куронъёс пуктӥз улон, калыклэн лулчеберетэз, улон шоры учконэз. Алнаш ёрос сярысь верано ке, татын нылпиосты дӥськут кылдытъян уже пичиысен ик кыско. Пиналъёс удмурт дэремлэсь чеберлыксэ, аспӧртэмлыксэ валаса, тодыса будо. Нош школаын со юнма нылпиослэн асваланзы но будэ. Варзи-Ятчи школаысь пиналъёс коллекцизэс Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы сӥзизы. Лентаос тани звезда, удмурт звезда прям пыртэмын отчы. Собере гербысь лебедь, основной фигура милям отын. Коллекциоссэс возьматэм сяна, пиналъёс но дышетӥсьёс удмурт дӥськутъя тодон-валанзэс но муромытӥзы. Фестивален нимысьтыз ӧтемын вал тодмо реставратор Татьяна Москвина. Солэн вашкала дэремъёсыныз бичетъя ик валаны луиз ини, макем пӧртэм но узыр удмурт калыклэн дӥськутэз. Нош кыӵе визьнод отын ватэмын, мае возьматэ соиз яке таиз вурыс, кызьы дӥськут кузёзэ уте. Та но трос мукет юанъёслы валэктонъёс шедьтӥзы фестивале люкаськемъёс. Ужрад нырысьсэ ортчиз, нош макем паськыт со бурдъяз но ӝутӥз мылкыдъёсты. Алнашъёс таӵе возьматонъёсты, пумиськонъёсты чидатэк витёзы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дыр понна ваньмыз. Иворъёсын сюжетмы выльысь эфире потоз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.